Vas-y, vu que je suis costaud, je vais passer devant. Hein. Adrien, vu que je suis costaud, je vais passer devant maintenant. Regarde. Ah ouais, Ouais, c'est vrai que le casque il penche un peu, c'est pour ça. ouais, on reste derrière du vent, les gars. Bon, surtout faites bien les bonnes grimaces, histoire de dire que vous êtes crevés. Hein. Vous êtes claqués les gens. Souriez. Tut tut. Ça bouchonne là. Attention à gauche. Oh, ça fouette. Attends Antoine. Laisse-moi passer si tu veux. Regarde. Ah, j'ai tout mouillé. Attention à gauche. Qu'est-ce que t'as dit? Ça va, ouais. Ouais. Je vous emmerde, bande de cons. Putain, j'ai les pieds trempés maintenant. J'ai oublié de mettre les chaussures là, je pense que ça glisse. Putain, t'as pas vu ce que j'ai fait à la plaque? Non. Je suis passé comme un gros porc juste devant. Juste devant machin là, Antoine. Putain, je me suis mouillé les pieds mon gars. À faute. Arrête de faire des choses pas bien.